Cilch moch, gyda Euron, a dyn bwysig iawn sydd wedi dod i ymuno ni. A mae'r Cystadleuaeth di enwi ar ôl chi, Phil. Yndi, Phil Fowley. Mae'n mynd ers chydig o flynyddoedd rwan, ac dwi wedi bod yn dangos 20 mlynedd yn amyn un, ac pan o'n i'n mynd hyd y wlad i'r sioead mawr, yn ewdig i'r sioead brenhinol, yna Cystadleuaeth bob amser i'r Parau. A hynny ydi un baedd ac un fenywaidd o bob bryd. A gora o'r bryd. Gora o'r bryd, so wedyn nes i benderfynu ac hynny fyswn i noddi i gychwyn y Cystadleuaeth. A dwi ddiolchgar dros ben i'r gymdeithas, maen nhw wedi cadw'n enw fi ynghlwm ar y Cystadleuaeth, ac dwi'n teimlo'n anrydedd bod nhw wedi gwneud hynny. Yn enwedig rwan fel tydwi, maen nhw wedi bod yn dangos yn y dyfodol. A dwi wrth ymwneud gweld bod gen i 5 par, mae gen i bar o saddlebacks. Moch di geni yn mis Ionawr. Esiampla da i fyd, Phil. Del iawn o'r saddleback. Mae rhaid dweud, mae'r 5 par cynrychioli bridiau yn arbennig o dda. Mae'r beirniad y dydd llun a dim awdd wedi dyfalu a wedi dod â para da. Mae gennym ni hefyd bar o foch Berkshire del iawn. Na chi ddau yn matio gilydd, heblaw bod y baedd eitha jyst chydig y fwy na'r un fanw. Da chi eisiau nhw mor agos a fedrwch chi. Mae'r ddau saddleback yn reit gyfartal, ond mae yna ddau fochyn da Berkshire. Mae gennym ni hefyd bar o Landres, y moch gwyn sy'n mynd heibio fel da ni sgwrsio. A mae hynna'n fel gyfartal, dydy? Yndi, mae hynna'n gyfartal, ond y pwyslais mwyaf fyswn i wneud wrth sbio nhw o'r ochr yma. Mae'r rhai cael mochyn bob amser sy'n cario hun yn gry ar 4 coes, un ar bob congol. A fel maen nhw'n dweud y Saesneg, mae eisiau locomotion. A dwi'n cweith gweld digon o locomotion. Mae gennym ni hefyd bar o foch Gymreig yn bryd traddodiadol ni. A par da iawn. A mae mochyn Cymreig yn arbennig o dda yma Parau. Mae yna bar o foch da iawn o fyna, tos am dwywaith yn y peth. Mae gennych chi un fanw sydd yn bendant yn gwneud hwch. Mae hwnna'n ddyfodol. Wedyn mae gennym ni'r mochyn brown, oren, beth bynnag fe chi'n cael y Tamworth. I mi, dwi wedi gweld Tamworths cyn gystad yma yn y sioe frenhinol Gymru leni, a dwi wedi gweld yn un sioe arall, a dwi wedi bod yn ffodus iawn o fod yn trafeilio yn beirniadur hama. A dwi'n credu bod gennym ni y ddau o Tamworths yma sy'n heiddiannol iawn o'i lle yn y cylch. Felly mae gen y beirniad dipyn bach o waith sy'n ni'n dyfalu. Oes da. I ddod i benderfyniad. Fes o'n gallu mynd unrhyw ffordd lecyll, ond yn anffodus dwi'n teimlo bod un o ddau o'r moch yn dechrau blino ar ôl dy llun a ddoe, a dyna dwi'n olygu tydi symudiad nhw ddim, dwi'n mynd ei fod nhw'n gloch, ond di'r symudiad ddim igon rhydd yn de. A mae bob dim yn erbyn ni ar Cystadleuwyr yn y tywydd yma o'r tywydd mor boeth ydy. Yn hollol, a dwi'n teimlo, a dwi'n meddwl, yn beirniadau fel par da ni rwan. Mae yna ddau fochyn Berkshire arbennig, ond fel dau ar wahân ydyn nhw, dau sengl. Fel par, efallai dyn nhw ddim cweith y matio. So felly gall rhinweddau, sydd gall nhw ennill mewn categori arall, dod yn wahanol i yma. Mae nhw wedi gwneud. Mae'r moch mae gyd wedi ennill i dosbarthiadau, a di ennill y dosbarth o par gora o'i bryd. Na ni. O, ie! I'r dim. Da iawn. A d'chod, mae'r ddau yma Bentyn di gweithio mor galad yn y sioe ni a di ennill. Yn heiddi fe, mae'n heiddi fe. Mae nhw'n gweithio chydig o flynyddoedd erbyn hyn, a mae gen nhw fusnes da yn gwerthu'r cig. A mae nhw hefyd yn barod yr allan yma. Fel o'n i'n deud yn gyrharach wrth rywun, hon ydy'r siop ffenast, a pobl meddwl, o becho bod ni'n byta hain, ond hain ydy'r genhedlaeth nesaf, a heb i dangos oedd i pobl ddim yn pyrnu nhw i fagu ohonyn nhw i gael y genhedlaeth yna. A mae'n bwysig dwi'n meddwl i bob sy'n gwrando os fedra nhw. Os fedra nhw bob tro maen nhw mewn siop bwtcher neu ar chwarchnad, pyrnwch rhywbeth o Brydain. Ie, ta. Wel, mae hynna yn bwyslais, dyn nhw'n bob dim. Diolch yn fawr chi, Phil. Diolch o galon.